sehat, bârâs, salamet. Aman dâri cacobân, dâri musibah, dâri bâlâ, dâri bencana, dâri malapetaka. Salamet dâri fitna-fitna, salamet dâri zalim, orèng dengki, orèng sè dengki, tellep, orèng sè tellep, palanyala, sè lanyala, ganggu, sè ganggu. Salamet dâri kekafiran, kefasikan, kefakiran, kemiskinan. Salamet dâri ghâlin atè, kotor atè, petteng atè, kerrèng atè, ghering atè, loppan atè, matèna atè. Èparèng kowat iman, kowat Islam. Bisa memperjuangkan aghâmana Allah di kemudian lampana Rasulullah. Terrossaghi perjuangan-perjuanganna para ulama, para aulia, para syuhada, para solihin, para guru, para bângaseppo. Dhâddhi jhâlân, dhâddhi parantara, dhâddhi sabâb èpon kowata jhâjhâna sareng mennang Islam bân ommat Islam. Bân mala-mala tambâna èlmo sè bânnya', èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Èparèng tekka hajhât kalabân ghâmpang. Tercapai cita-citana, èparèng sukses usahana, èparèng terkabul parnyo'onan-parnyo'onanna. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalihat. Wa ala niyatil qabul wa tamami kulli sul. Wa naili kulli ma'mul bihaqqi Sayyidina Taha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Para pamirsa, para mitra pengajian Banyu Gire'on yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhimèn orèng Islam Mekkah sareng Islam Madinah sareng ajunan-èpon Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka èpaatarètan. Èpaatarètan nèka èngghi status sè nga' model tarètan, saling waris. Dhâddhi, saling waris antara kaum Muhajirin sareng kaum Ansor. Kaum Ansor nèka artèpon orèng Madinah, kaum Muhajirin panèka orèng Mekkah. Ketika kaum Muhajirin panèka dâteng dâ' ka Madinah, panèka awarisin artana orèng kalangan Ansor, bânnè polana la-bâlâ, bhunten. Tadâ' hubungan darah. Tadâ' hubungan darah. Tapè panèka namong hubungan mu'akhah. Mu'akhah panèka artèna persaudaraan diikat kalabân parjhânjhiyân namong sareng ajunanèpon Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, modella namong memang dipersaudarakan. Bânnè saudara, tapè dipersaudarakan. Sareng ajunanèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wa likullin ja'alna mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabun." Dhâddhi, èkaandi' setiap manossa bân sèngko' èdhâddhiyâghi Orèng-orèng sè awarisi dâ' ka artana. Dhâri apa sè èdhingghâllaghi bân orèng towa duwâ', bân sè èdhingghâllaghi bân la-bhâlâ-la-bhâlâna. Nèka sè pasanan manasakh dâ' ka tawarus antarana Muhajirin bân Ansor. Dhâddhi, kalabân toron ayat ka'dinto, maka menghapus dâ' ka hokom saling mewaris karana atarètan, karana atarètan sè èpaatarètan bân Kanjeng Nabi nèka. Asalla bhunten, ta' osa bâdâ hubungan darah. Kaum Muhajirin panèka ollè warisan dâri kaum Ansor. Tadâ' hubungan darah. Tadâ' hubungan kekerabatan. Nasab. Kèng pasanan toron ayat, "Wa likullin ja'alna mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabun." Nèka pasanan Allah Ta'ala pasanan èdhâddhiyâghi asobah, asobah sè mawarisi artana orèng towa duwâ'ân bân la-bhâlâ-la-bhâlâna. È dâlem riwayat sè laèn sè menghapus dâ' ka kabiyasaan salèng waris antarana kaum Muhajirin bân Ansor, èngghi panèka ayat, "Wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'd." Orèng-orèng sè andi' hubungan kafamilian, kabhâlâ'ân, lebbi berhak satu dengan yang lain. Jadi, pada awal-awal Islam, orèng panèka terikat perjanjian persaudaraan. Kemudian saling mewarisi tanpa melibatkan ahli waris dari jalur asobah. Nèka awalnya, awal-awal Islam sakènto. Ghun perjanjian bersaudara, nèka pas bisa mewarisi hartanya. Sementara ahli waris dari jalur asobah ghi' tadâ'. Ta' ollè warisan, bâkto ka'issa' lagi, awal-awal Islam. Samponna toron ayat, "Wa likullin ja'alna mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabun," maka ahli waris nasab nèka pasanan kèngèng warisan asareng orèng-orèng sè ampon la dipersaudarakan bân Kanjeng Nabi. Orèng-orèng sè dipersaudarakan Kanjeng Nabi pagghun jhughân mèlo sanaosa amponna toron ayat panèka kèng ghun ètambâi ahli waris. Kemudian toron polè ayat, "Wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'd." Kalabân ayat panèka, maka hak waris sè karana persaudaraan antarana kaum Muhajirin bân Ansor panèka ampon la dihapus jhughân, ponan. Kemudian pas berlaku warisan kèto hanya dâ' ka ahli waris kalabân dhasar hubungan nasab. Anapon mu'akhah, perjanjian persaudaraan antara kaum Muhajirin bân kaum Ansor, nèka sè tetep berlaku èngghi panèka tetep saling tolong-menolong, saling bantu-membantu, saling berbuat baik, tapè ampon la ta' saling mewarisi. Ampon la ta' saling mewarisi. Salèng atarètan è dhâlem Islam kènto bânnè namong sakadhâr slogan. Bânnè namong kalabân oca', "Kita rè atarètan, kita atarètan. Orèng mukmin rè atarètan, orèng mukmin atarètan." Bânnè ghun sakadhâr slogan-slogan macem kènto. Tapè èngghi salèng tolong, salèng berbagi, bahkan sampai tempat tinggalnya saling berbagi, sampai rajina. Mon andi' raji duwâ', nèka tong èbâng, Mas. Èngghi berbagi hartanya. Hartana è dhâlem 100%, ngala' 50% Ansor namong, 50% kaangghuy Muhajirin. Bahkan manabi ghi' awal-awal Islam, panèka sampè' salèng mewarisi. Menunjukkan bahwa ukhuwah Islamiyah panèka sanget kental hubunganèpon sampè'-sampè' kodhu salèng menolong, salèng berbagi, bahkan sampè' salèng mewarisi di awal-awal Islam. Nèka awal-awal Islam. Tapè pas terros berkembang-berkembang, perkembangan nèka pon laèn, awal-awal Islam nèka kan ghi' bhuto kaangghuy salèng mewarisi. Kemudian sampun tidak dibutuhkan, maka pasanan ènasakh hokom panèka sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' mangkèn panèka ghi' sè berlaku, panèka ghi' salèng tolong-menolong bân salèng berbagi panèka, salèng berbuat kebaikan panèka. Sampè' èpakon kaangghuy la-ngala ka rèng laèn. Walaupun abâ'na dhibi' panèka teppa' è dhâlem kabâdâ'ân kabhutowan, tapè tettep ghi' la-ngala ka rèng laèn. Èalem sareng ajunanèpon Allah, èsanjung bân Allah, sikapèpon kaum Ansor sè rela berbagi roma, kebbhun, arta, bân samacemma, nèka bân ajunanèpon Allah èpojhi bân ètetteppaghi. Nèng è dhâlem Al-Qur'an, surat Al-Hasyr, ayat 9, "Wa yu'thiruna 'ala anfusihim walau kana bihim khasasah." Orèng-orèng Ansor jiyâ mengutamakan orèng laèn ètèmbhâng bân abâ'na dhibi', walaupun abâ'na dhibi' la ghi' teppa'na bhuto kèya, ghi' parlo kèya nyatana, kèng la èbâghi ka rèng laèn. Manabi mangkèn, ta' osa sampè' salèng mewarisi. Tapè semangat kaangghuy atarètan panèka tettep kodhu odi', salèng abhânto antara sesama umat Islam, langkong-langkong sè sedang kesulitan ekonomina. Pola mè' bâdâ santrè-santrè sè ta' kowat majâr urunan bhânto. Pola mè' bâdâ orèng-orèng ajhârâ kèng ta' andi' bekal sè cokop. Bhânto panèka. Sabâb ka'dhissa' sè bhâkal ngodi'in Islam è dhâlem jhâman-jhâman sè bhâkal dâteng. Atau pola mè' bâdâ bencana alam, kita sè bisa saling membantu, membantu korban bencana. Ketika bâdâ bencana alam, Biyasana nèka bâdâ sè mènta bhântowan neng lorong-lorong ka'issa'. Pakalowar pèssèna. Pabâk bânnya'. Pas sampè' 50 sènè. Sampè' 100. Malè dhuli tertolong. Bab atolong orèng Islam sè kalaparan panèka lebbi bhâghus tèmbhâng bân abângon Ka'bah. Kita ta' osa abângon Ka'bah. Tapè ketika bâdâ orèng capo' bencana, bânnya' kalaparan, kakorangan pakaian, obat-obatan, bân samacemma, kita bantu. Nèka semangat mu'akhot sa'at samangkèn, semangat ukhuwah. Manabi bâdâ orèng-orèng teppa'an merantau, dâteng dâ' ka dhisa kita, dâteng dâ' ka daerah-daerah kita, maka kita kodhu nyambut kalabân kasih sayang. Orèng merantau panèka bânnè kalèburân. Bânnè kalèburân. Tapè panèka biyasana karana kabâdâ'ân sè menuntut, maka kita kodhu menyambut dengan baik kedatanganèpon orèng-orèng sè merantau dari luar atau mu'allaf-mu'allaf, orèng-orèng sè ghi' buru maso' Islam. Kita terus memperkuat persatuan, menjalin persaudaraan, kaangghuy menjadi kekuatan Islam dan umat Islam ke depan. Dhimèn panèka bâdâ pembagian kebbhun korma. Bân kaum Ansor panèka ta' endâ', bhunten, kaangghuy ngala' ghântè. Ècarèta'aghi dâri Imam Al-Bukhari, riwayat dâri Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau kènto madhâbu, kaum Ansor kènto mator dâ' ka junjunganèpon Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, iqsim bainana wa baina ikhwanina an-nakhil." Ghi-bâghi kebbhun korma abdhina kènto, ya Rasul. Bâghi dâ' ka saudara-saudara abdhina, tarètan-tarètan abdhina dâri kaum Muhajirin kènto. Qala, "La." Rasulullah madhâbu, "Ella, enjâ'." Kemudian kaum Ansor nèka madhâbu polè, "Afatakfunana al-ma'unata wa nusyarikukum fits samrah?" Mon sè ka'dinto tinggal malè orèng-orèng Muhajirin ka'dinto bisa ngurusin kebbhun-kebbhun abdhina, pas bâgi hasil sareng abdhina kènto. Dhâddhi buwâna kènto pas dhâggi' paro kènto. Nah, mon ngajhi ta' arapa, dhâbuna Rasulullah. Oh, èngghi. Saè abdhina kènto setuju jhughân, sami'na wa atha'na. Abdhina mèreng, abdhina jhughân ato'at. Dâ' ka dhâbu, ngèrèng dhâbu ka'dinto. Abdurrahman bin Zaid bin Aslam madhâbu, Rasulullah "Inna ikhwanakum qad tarakul amwala wal aulada wa kharaju ilaikum." Saongghuna tarètan-tarètanna dhibi'in kabbhi kaum Muhajirin arèya la nèngghâllaghi arta, nèngghâllaghi ana'-ana', pas hijrah ka bâ'na kabbhi. Orèng-orèng Ansor. Dhâddhi, tarètan-tarètanna bâ'na kabbhi rèya orèng-orèng Ansor, iyâ rèya orèng-orèng Muhajirin, arèya la nèngghâllaghi arta bân ana'-ana'. Èdhingghâllaghi neng Mekka artana. Ana'na jiyâ èdhingghâllaghi kèya neng Mekka jârèya. Pas hijrah entar ka bâ'ân kabbhi neng Madinah rèya. Maka pasanan kaum Ansor madhâbu, "Amwaluna bainana qata'i'." Ampon sakènto Kanjeng Nabi, ta' pa-napa kènto abdhina. Maghi bun-kebbhun, bun-kebbhun abdhina kènto. Kènto èghibâ-ghibâ bân abdhina. Karana tarètan abdhina sè dhâri Mekka panèka ampon nèngghâllaghi artana, nèngghâllaghi kekaya'anna, nèngghâllaghi dhâlemma, nèngghâllaghi pottra-pottrana. Dhigghâl pon dhi'-andhi' abdhina kènto, kebbhun-kebbhun kènto pon la èbâghi-bâghi kènto pon. Rasulullah pas madhâbu, "Awa ghaira dzalik?" Apa tadâ' cara laèn, Kèng? "Wa ma dzaka ya Rasulullah?" Ponapa kènto bâdâ cara laèn, Rasulullah? "Hum qaumun la ya'rifunal amal. Fatakfunahum wa tuqasimunahum tsamar." Qalu, "Na'am." Orèng-orèng Muhajirin jârèya. Arèya ghi' ta' tao atanè, jâ. Neng Mekka ta' atanè jârèya. Bâto neng dissa'. To-bâto tanana. Ta' tanè. Ta' tao jâ sè atanè jâ. Dhâddhi la bân kabbhi orèng-orèng Ansor rèya sè ngurusin kebbhunna jârèya, dhâggi' hasèl buwâna jârèya, jârèya la ghi-bâghi dâ' iyâ la. Oh, siap kènto Rasulullah, siap abdhina. Insyaallah. Imam Ahmad ariwayataghi dhâri sahabat Anas bin Malik bahwa kaum Muhajirin kènto madhâbu, "Ya Rasulullah, ma ra'aina mithla qaumin qadimna 'alaihim ahsana mu'asatan fi qalil, wala ahsana badlan min kathir. Laqad kafaunal ma'unah wa asyrakuna fil mahna, hatta laqad khashina an yadhhabu bil ajri kullih." Rasulullah, abdhina ta' pernah ngaonèngè sèttong kaom sè pas kadhi kaum Muhajirin ka'dinto. Sè èdhâtengngè abdhina ka'dinto. Sanget-sanget bhâghus parlakowanèpon dâ' ka abdhina, orèng-orèng Muhajirin. Èngghi abhânto. Walaupun artana sakonè' ghi' sempat abhânto ka'dinto, ya Rasul. Lebbi-lebbi manabi orèng panèka jhâ' lakaran orèng soghi. Sanget paddhâng kadermawananèpon. Paddhâng sakalè kalambhâna. Sadhâjâ kabhutowan abdhina ka'dinto ècokobhi ka'dinto, ya Rasul. Bahkan, abdhina ka'dinto diikut sertakan mendapatkan hasil usaha-usaha dari orèng-orèng Ansor ka'dinto, ya Rasul. Abdhina sampè' kobâtèr ka'dinto. Sampè' kobâtèr ghânjhârân ka'dinto èborong orèng-orèng Ansor sadhâjâ ka'dinto. Èborong sareng orèng Ansor ka'dinto. Ghânjhârân-ghânjhârân ka'dinto, ya Rasul. "Laqad khashina an yadhhabu bil ajri kulli." Dhâbuna Rasulullah, "La, enjâ'. Ma athnaitum alaihim wa da'autumullaha lahum." Enjâ' bânnè paèkadhibi'in orèng-orèng Ansor. Ghânjhârân enjâ' bânnè pasaran èkadhibi'in orèng Muhajirin bisa ollè kèya orèng-orèng Mekkah sè entar ka dâ'enna' rèya. Ollè kèya, asalkan bisa akalangkong. Akalangkong ka orèng-orèng Madinah rèya akalangkong, iyâ mojhi-mojhi, nyanjung-nyanjung pas du'aaghi. Du'aaghi, jârèya ghun. Ollè kè pasanan ghânjhârân bân, ollè bhânjhârân adu'aaghi ro la. Malah mandhâr èbâlessâna sè lebbi rajâ. Mator sakalangkong-kalangkong, mandhâr èbâlessâna sè lebbi rajâ. Sè lebbi bhâghus, sè lebbi molja, sè lebbi bânnya'. Sè lebbi agung. Imam Al-Bazzar ariwayattaghi dâri sahabat Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu. Dhing ampon la kaum Ansor kènto panen, panen korma. Nèka langsung èbâgi duwâ'. Saparona kaangghuy abâ'na dhibi', saparona kaangghuy orèng Muhajirin. Sè dhâddhi tarètan ka'issa' pon, sè èpatarètan ka'issa'. Anèka carana orèng Ansor polè panèka. Èbâgi duwâ', kèng ghun èpabânnya'an sèttong. Dhâddhi sè sakonè'an ka'issa' sè èkala' dhibi'. Namong èsabâ'in papan korma ka'issa' malè akaton bânnya'. Dhâddhi ètompo' korma panèka du tompo'. Tompo' sè sakonè'an panèka èberri'in pappa neng è bâbâ. Dhâddhi torosonanna ka'issa' dhâ-padhâ katon. Sè bânnya'an ka'issa', sè tadâ' papan korma è bâbâna ka'issa', èbâgi ka kaum Muhajirin. Nèka dhin bâ'na, nèka dhi' ghulâ nèka. Padâ nèka. Sanèka. Dhâddhi, karana terro ngala' lebbi sakonè', terro lebbi bânnya' sè èbâgi ka rèng laèn. Kèng ghun mon pasanan èbâgi lebbi bânnya' andi'na kaum Muhajirin, sakonè'an sè èkala' dhibi' bân kaum Ansor, anèka tako' ta' endâ' kaum-kaum Muhajirin panèka. Dhâddhi, èakalèn sampè' ka dhika' dinto. Dâri atarètanna, dâri satèyana è dâlem atarètan. Anèka berlaku, berlangsung sampè' Allah Ta'ala panèka aberri' kemenangan, bisa menaklukkan Khaybar. Sampon lastarè ka'ènto, Rasulullah panèka madhâbu, Dhibi'in kabbhi orèng-orèng Ansor rèya la aberri' apa sè dhâddhi kawâjibhânna. Kawâjibhân dâ' ka orèng-orèng Muhajirin. Maka satèya Khaybar rè la èkaandi' la. Khaybar rè èkaandi' rè la. Maka satèya sabâ-sabâ, tegghâl-tegghâl, kebbhun-kebbhun sè la èbâghi dâ' ka kaum Muhajirin, arèya tarè' polè bân sèngko' kaum Muhajirin la èberri'na tana Khaybar rè la. Khaybar bân sèngko' èbâghi kaum Muhajirin, sè dhin dhibi' sèbâng rè pasanan tarè' polè la, tarè' polè. Kemudian kaum Ansor, ka'ènto madhâbu, "Innahu qad kana laka alaina syurutun wa lana alaika syartun bi anna lana al-jannah. Faqad fa'alna alladhi sa'altana bi anna lana syartana." Dhimèn abdhina ka'ènto aberri' kebbhun-kebbhun ka'ènto kalabân syarat abdhina ka'ènto ollè sowarghâ. Bân ka'ènto abdhina ampon alaksana'aghi ka'ènto. Pas madhâbu Kanjeng Nabi, "Iyâ la. Fadzakum lakum." Sè dhâddhi syarat jârèya, kaangghuy ollè sowarghâ jârèya la èkaandi' bân kabbhi la. Bâ'na la ollè sowarghâ. Dhâddhi takalè tarè' jârèya, pagghun sowarghâna sè èjhânjhiyaghi jârèya. Pagghun. Ta' korang, enjâ'. Fadzakum lakum. Iyâ, jhâ' la kalè èkaandi' bân kabbhi. Imam Al-Bukhari ariwayataghi dâri sahabat Anas radhiyallahu ta'ala anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka aparènga sabâgiyân dâri tana Bahrain dâ' ka kaum Ansor. Kemudian kaum Ansor kènto madhâbu, "Abdhina ta' narèma bhunten kecuali manabi tarètan-tarètan abdhina dâri kaum Muhajirin kènto jhughân ollè jhughân bâgiyân dâri tana Bahrain kènto, ya Rasul." Dhâddhi bânnè pangadibi'na. Jhât andi' bâbâtek, andi' kabiyasaan, andi' tabi'at kaangghuy berbagi. Bânnè ngadibi'in, bânnè arebbhu'. Bânnè arebbhu' sè ngala', arebbhu' sè aberri', arebbhu' sè la ngala'. Sè la ngala'. Rasulullah pas madhâbu, "Iyâ, mon enga' jârèya, pasabbhâr sampè' bâ'na kabbhi rèya tatemmo polè bân sèngko' neng akhèrat. Pasabbhâr bâ'na salama bâdâ è dhunnya rèya. Ghu'-lagghu' bâ'na tatemmo bân sèngko' neng akhèrat." Sabâb bâ'na rèya, sè la matèna sèngko' rèya, arè ngadhebbhi sikap sè lebbi ngotama'aghi rèng laèn ètèmbhâng bân kabbhi. Kaum Ansor nèka ta' sakadâr menyambut dengan selamat datang, selamat datang, bhunten. Tapè langsung bisa berbagi. Ponapa sè ollè sè dhâddhi pangasèlna, panèka dibagi. Nèka orèng atarètan macem panèka. Èpatabâr kebbhun-kebbhunna. Kebbhun sè ghus-bhâghus ka'dissa' sè èpatabâr dâ' kaum Muhajirin. Tapè engghi ghânèka sè pasanan dhâddhi moljâna. Sampè' mangkèn image kebaikanèpon kaum Ansor panèka tetep sabâb tertera è dâlem Al-Qur'an, "Wa yu'thiruna 'ala anfusihim walau kana bihim khasasah." Rèng-orèng Ansor jiyâ ngotama'aghi rèng laèn ètèmbhâng bân abâ'na dhibi'. Tèka bân dhibi' ghi' parlo kèya. Rasulullah tak langsung membagikan kebbhunèpon kaum Ansor nèka dâ' ka kaum Muhajirin. Sabhâligghâ, Kanjeng Nabi kènto mèlè kerjasama, kerjasama. Ansor sè ngelola kebbhun karena lebih ahli, Muhajirin panèka bisa sami-sami menikmatin hasèlèpon. Dhâddhi, hak kepemilikan tetep andi'na Ansor. Tapè tèka sè memiliki panèka tetep bisa berbagi. Sehingga paddhâng persaudaraan di antara mereka. Nèka jhughân ngajhârin kita-kita panèka, manabi ollè kabhâghusân dâri orèng laèn nèka akalangkong. Sanè'-sakonè'na akalangkong. Tèka apa ghun èberri' napa nyamana? Èberri' maronggi. Maronggi salambâr. Ca'-oca'an. Tapè tadâ' orèng panèka aberri' maronggi salambâr. Napa polè sampè' lebbi dâri salambâr. Kodhu sokkorè panèka. Bân du'aaghi mandhâr èbâlessana kalabân bâlessan sè lebbi rajâ. Ta' osa nèyadhâ'na orèng, bhunten, ta' osa. Mon ghun du'ana panèka, kèng kalangkongan nèka ka orèngnga. Mon du'ana nèka èngghi du'aaghi nèyadhâ'na orèngnga, tapè tambâi polè. Jhâ' ghun du'aaghi teppa' bâdâ orèngnga. Rè-marè bhâjâng du'aaghi. Rè-marè pangajiyân du'aaghi. Sabâb du'a samarèna pangajiyân panèka mustajabah. Mustajab. Makbul. Ètarèma bân Allah Ta'ala du'a samarèna pangajiyân. Dhâddhi, kaum Muhajirin kobâtèr Ghânjhârân panèka ghun èborong rèng Ansor kabbhi, pas rèng Muhajirin pas ta' andi' ghânjhârân. Maka bân Rasulullah panèka èajhârin kaangghuy akalangkong. Ka orèng sè aghâbây bhâghus pas du'aaghi. Jârèya bâlessan nyamana la. La males kalabân sè senilai sareng kabhâghusânna. Du'a nèka mungkin ta' èkarassa'aghi secara langsung sareng orèng sè aberri'. Tapè cepat atau lambat pasti ada balasan dâri Allah. Makana manabi orèng panèka ampon la ta' kowat sè malessanna kalabân sè sasamana, napa polè pas sè lebbi, nèka palèng tidak du'aaghi. Du'aaghi. Bahkan, manabi ompamana teppa' è bâkto ghânèka ampon la ta' sempat kaangghuy malessèn, tapè suatu saat ollè sabulân du bulân, nèka andi' kalapangan rejekkè dâri Allah Ta'ala. È bâkto ghânèka, bâlessin sabbhân arè orèng pernah aberri' ka sèngko'. Engko' sè tettebbhân andi', ya engko' aberri'a ka orèng jârèya. Ompamana orèng ghânèka orèng jhâu, pon la nyèngghâ otabâ tadâ' ponan. Napa nyèngghâ ka tempat laèn atau kèng matè? Tettep asadhâka ka orèng laèn, tapè ghânjhârânna atorraghi ghânèka. Ghânjhârânna atorraghi dâ' ka orèng sè la ngallè tempat atau kèng la matè ghânèka. Malè ollè kèya ghânjhârânna orèng sè asadhâka sabbhân ka'issa', bân ollè ghânjhârânna sadhâka dhibi' mangkèn panèka. Sè malessèn panèka. Ketika èpatabârin sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, saamponna Khaibar panèka ampon la èkaandi' bân umat Islam pon la ditaklukkan, pon la èrampas dâri orèng-orèng kafir, di tangan orèng kafir, Khaibar panèka. La èkobâsaè orèng Islam, kaum Ansor panèka ampon la ollè pengembalian kebbhun-kebbhunna dâri kaum Muhajirin, la èbâliyaghi, tapè kaum Ansor nèka, anèka sè palèng diutamakan panèka ghânjhârân akhèrat. Tako' mè' pasanan èlang. Polana dhimèn mengharapkan sowarghâ. Tako' dhâggi' èpabâli kebbhun-kebbhun nèka, burung sowarghâ kènto. Dhâddhi kènto sè èkapèkkèrè bân sahabat Ansor, sehingga ta' dhuli narèma, bhunten. Baru menerima saamponna Kanjeng Nabi nèka madhâbu, "Dzakum lakum." Saamponna Kanjeng Nabi madhâbu, "Iyâ la, ghânjhârân iyâ la, la ètemmo èkaandi' bân bâ'na la. Sowarghâ iyâ la èkaandi' bân bâ'na la. Kèng ghun kebbhun iyâ la èpabâli polè satèya rèya. Saellana bâ'na cè' la ollè sowarghâ jârèya la." Nèka semangatèpon kaum Muhajirin, semangatèpon kaum Ansor. È dâlem rangka saling membantu satu dengan yang lain. Ta' tako' kaèlangan kalakowanna. Bisa berbagi. Pola mè' bâdâ usaha, kenapa? Pakèsa. Usahana panèka dibagi. Èberri'in sebagian dari kebbhunna. Tanpa sewa, ta' ngarep bâlessan, bhunten. Maka persaudaraan dhimèn kènto luar biasa. Nèka sè èbângon sareng ajunanèpon Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè mangkèn perlu dilestarikan. Jhâ' sampè' putus ikatan kekeluargaan, ikatan persaudaraan, ikatan kesetiaan di antara kita. Kaum Ansor panèka negghâ'aghi Islam bersama orèng-orèng Muhajirin. Jabir bin Abdullah ariwayattaghi bahwa Rasulullah sallam panèka madhâbu, Sapa sè siap ngadhebbhi Ka'ab bin Ashraf? Polana Ka'ab bin Ashraf rèya la nyakè'è Allah, nyakè'è sèngko', nyakè'è utusanna Allah Ta'ala. Sapa? Sapa ra-kèra sè siap kaangghuy ngadhebbhi rèya? Man li Ka'b ibni al-Ashraf, fa innahu qad adza Allah wa rasulah. Pas bâdâ asmana Muhammad bin Maslamah. Dhika langsung ngadhek panèka, "Ya Rasulullah, atuhibbu an aqtulahu?" Ponapa sè maksod ajunan kènto bisa sè kaangghuy matè'è Ka'ab bin Ashraf kènto? Ca'èpon Muhammad bin Maslamah. Ponapa kasokan ajunan manabi patè'è Ka'ab bin Ashraf kènto? Iyâ, patè'è, yâ, patè'è. Dhâbuna Kanjeng Nabi. Kemudian Muhammad bin Maslamah kènto madhâbu, "Fa'dzan li an aqula syai'an." Ijinin dhimèn, abdhina terro tor-mator ka ajunan. Kaangghuy strategi. Iyâ, apa? Kemudian Muhammad bin Maslamah Panèka entar dâ' ka Ka'ab bin Ashraf pas ngoca' bahwa orèng-orèng nèka bânnya' sè kasulitan è dâlem kabhutowan-kabhutowanna. Dhâddhi, kaulâ nèka terro mènta'a ènjhâman ka sampèyan nèka. Ngènjhâma kakanan, polana nèka bânnya' orèng kalaparan. Kemudian Ka'ab nèka bersedia, "Kèng, ghun kodhu bâdâ jaminanna." "Napa jaminanna, Kèng?" "Kaulâ nèka bisa aberri' kakanan, Kèng, ghun kalabân jaminan. Malè èbâjârin, malè." Jaminanna èngghi kodhu binè-binèna sampèyan nèka kabbhi nèka. Jaminaghi binè nèka, sabâ' binè nèka kantha. Abu, ma' pas ngangghuy jaminan binè. Jhâ' rèng sampèyan nèka orèng sè theng-ghântheng macem panèka. Ka'ab ngoca', "Mon jhât lakaran binèna ta' bisa, ana'na, ana'na." Adhu, ma' pas ana'. Mon pas ana' dhâggi' ècella. Polana ana' nèka pernah èpaghâdhi. Kan cella ka orèng laèn nèka. Èghâbây jaminan ghun polana kakanan sè sakonè' nèka. Akhèrra, torè sanjhâta nèka bhâi sè èpaghâdhi. Sanjhâta sè èghâbây, anu, sè èghâbây jaminan. Neng è sèttong malem, Muhammad bin Maslamah panèka pas dâteng asareng sahabat-sahabat sè laèn, di antaranya panèka Abu Nailah. Ka'ab nèka kalowar dâri benteng. Binèna ngoca', "Eh, Ka'ab, Mas Ka'ab, jhâ' kalowar. Nèka sè bâdâ sowara mengkhawatirkan nèka. Jhâ' kalowar, jhâ' kalowar sampèyan." Namong Ka'ab nèka ngoca', Apa jhâ' sè dâteng dâri Muhammad, Muhammad bin Maslamah bân Abu Nailah jiyâ? Jhâ' rèng jârèya jhâ' la jhânjhiyân bân sèngko'. Lakar jhânjhiyân bân sèngko' jiyâ, jhâ' jhânjhiyân bâkto malem ngarè. Akhèrra, napa nyamana nèka pasanan ajhâlân. Ajhâlân Ka'ab sareng Muhammad bin Maslamah ka'dinto. Muhammad bin Maslamah nèka madhâbu, "Ghulâ terro nyèyoma obu'na sampèyan." "Oh, ta' napa, ta' napa." Ciom pon, ciom. Sampè' du kalè. Jhâng ampon la obu' panèka ampon la ètegghu' sareng Muhammad bin Maslamah ka'dinto. Obu'na andi'na Ka'ab ka'dinto ampon la ètegghu'. Nèka pasanan ngoca' dâ' ka sahabat-sahabat sè laèn. Mangkèn nèka. Nah, teppa' ghânèka jhâ' ètegghu' teppa'na anu nèka. Cèthak nèka sampèyan. Ghi bâkto ghânèka mayu patè'èn pas. Akhèrra panèka pasanan rabu. Abâli polè dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, ngabhârraghi jhâ' ampon lastarè tèwas. Pon la marè bângka pon Ka'ab ka'dinto. Nèka carana, napa nyamana? Strategina, strategina ka'dinto nga' ghânèka. Ta' kantha èntara otang. Èntara otang kadâ'. Berarti jhâng la, napa nyamana, mènta jaminan. Jaminan binè ta' èbâghi, jaminan ana' ta' èbâghi, sanjhâta èbâghi. Sè jaminan sanjhâta. Bilâ nèka? Ah, nèka pas èsapakatèn bâkto malem ghânèka pasanan. Dhâggi' malem. Dhâggi' malem la dâpa' polè kanto nèka sanjhâta èsabâ' kanto nèka pon. Èngghi. Adâpa' ka bâk tengnga alabâk malem. Tar. Ghi ghânèka carana. Ècaraè. Dâ' remma sè bisa matè rèng kafir. Artèna lakaran al-harbu khid'ah. Al-harbu khud'ah. Dhâddhi paperrangan panèka lakaran kalabân tipu daya. Mon pasanan ngangghuy jur-jujur, ta' dhem matè bhunten Ka'ab nèka. Dhâddhi ketika bi' Kanjeng Nabi èpakon patè'èn, maka Muhammad nèka ngangghuy strategi panèka. Bâdâ strategina. Mon la ètegghu' jumbongnga pon. Jumbongnga mon la ètegghu', sè kadhi nyambelli nèka pon. Dhâggi' ètegghu' anu nèka, nyèyom èkoca'. Nyèyom obu'. Ècèyom, tegghu'. Sè la ètegghu', pas ngoca' mara. Ko' ka sè laèn kassa'. Lemma peddhâng bân sè laèn ghânèka. Obus. Nèka carana. Burung ampon, sè nyè'-ngènyè' Kanjeng Nabi, sè nyè'-ngènyè' Allah Ta'ala nèka ampon. Jhâ' la matè. Pas dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ontong, ontong, panjhennengngan, ontong. Bagus, bagus." Yâ, lempah bân Kanjeng Nabi. "Bagus, bagus, Pan." Kemudian pas ajâwâb jhughân Maslamah sareng sabhârengnga ka'dinto, "Ajunan jhughân, ya Rasulullah." Artèna, ontong bân kabbhi rèya, "Ajunan jhughân, ya Rasulullah." Akhèrra pasanan, cèthagghâ Ka'ab ka'dinto pas èsabâ' neng ajunanna Kanjeng Nabi, ka'dinto cèthagghâ ka'dinto. Lah, Mon la enga' rèya rè ambu, ta' cam-kancaman polè jâ' rè la. Arèya sè anyama Ka'ab rè kan. Dhâddhi èsambi. Cèthak apa nèka? Èsettorraghi Kanjeng Nabi cèthak nèka. Akhèrra kalagghuwânna dâteng orèng Yahudi ka Rasulullah sallam. È dâlem kabâdâ'ân tako' sambi ngoca', "Nèka pamimpin dân kaulâ. Pamimpin dân kaulâ nèka ampon la matè nèka, mon. Èpatè'è kènto." Èngghi èpatè'è nèka. Sabâb anèka sè menghasut masyarakat. Sè menghasut masyarakat, sè ngomporè masyarakat, sè memprovokasi masyarakat kaangghuy merrangè Islam nèka orèngnga. Nèka melanggar perjanjian. Bân terros-menerros panèka nyakè'è dâ' ka kaulâ. Bân nyakè'è ka orèng-orèng Islam sè laèn. Empèyan onèng nèka, kan? Ghi' karana ghânèka èpatè'è nèka. Dhâddhi ta' ollè nuntut-nuntut. Sabâb nèka sè la nyala, kakaran. Nèka sè dhâddhi olan nèka, sè dhâddhi olan nèka. Nèka ghi' masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nga' nèka dhâddhi tako' sè la nyala ka rèng Islam mon ghi' dhimèn panèka. Ètarèkaèn bân rèng Islam, èpatè'è. Ka rèng mon mangkèn rèng kabbhi nèka ngal-mabângal malolo ka rèng Islam. Rèng Islam nèka èpalodâng ka kabbhi. Rèng Islam la èghu-oghuin, èghu-oghuin pèssè la endâ' ongghu nèka. Èkenapa? Ta' èkatako'è sakalè. Rèng Islam nèka ta' osa katako'è, jâ. Sè dhâk-ghendhâk, dhâk-ghendhâk rowa, arokolan ghi' ta' èberri' pèssè. Coba berri' pèssè. Ngala'aghi pèssèna naghârâ rèng. Nèka èberri'. Nèka pong-pong ongghuwân, pong-pong bhendher. Feeling rèng kafir. Yâ, jhâ' kodhu matè'è. Kor ta' nyèyom tanang rèng kafir, bilâ bhendhâna. Dhâng-kadhâng rèng kafir ècèyom tanang. Ghi' terro pèssè nè. Tekadhin paus. Ècèyom tanangnga paus. Paus Paulus. Moga-moga saos sè parèng manfaat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Mandhâr-mandhâr kita panèka jhughân bisa loyal dâ' ka aghâma. Sehingga bisa kencang kaangghuy memperjuangkan aghâma, mengokohkan dan menguatkan aghâma. Maka kita panèka orèng Islam panèka sadhâjâna andi' strategi-strategi dalam perjuanganèpon sehingga bisa memenangkan di dalam peperangan, perang saraf dan perang-perang lainnya. Maka andi' strategi-strategi sè kuat, sè koko, sè bisa memenangkan Islam dan umat Islam. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad ibn Abdillah wa min bi huquqillah. Allahumma taqabbal minna ma amilna min as-salihat fi hadzal majlis, wa awsil thawaba hadiyatan wa rahmatan nazila barakatan syamilah wa maghfiratan daimatan ila yaumil qiyamah ila hadrati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alihi wa sahbihi azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa jami'il anbiya wal mursalin wal awliya wal muqarrabin wal a'immatil arba'atil mujtahidin wa sadatin sufiyatil muhaqqiqin wal mufassirin wal muhaddithin wal usuliyin wal manatiqati wal fuqaha'i wan nahati wal bulagha'i wal qurra wal mu'allifina lil kutubi syar'iyyati ma kanu wal murabbin wal ma'ahidil islamiyah wa asatidina wa asatidi asatidina wa masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa abaina ummahatina wa jaddatina wa jaddatina jami'al muslimin wal muslimat, mu'minin wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.